ทำอาหารแล้วข้างในมันจะมีอะไรครับใช่ครับ receive คือสูตรอาหารนั่นเองครับสูตรอาหารครับสูตรอาหาร receive receive ก็คืออะไรนะครับสูตรอาหารนั่นเองครับEverybody, please read the first prize. Place to light. Play. What does it mean? First, play to slide off play. On a play. ตอนแรกเฟิร์สไปว่ากันตอนแรกแล้วก็ไว้ไหนไว้บนไหนใช่เพศแปลว่าจานครับเอาไว้บนจานนี่นะครับดูสิครับเดินหมดเลยครับWhat
1 ด้านใน1 ด้านฟันเดียวฟันซ้าย1 ด้านของแต่ละสีแผ่นที่2 แผ่นก็มาด้านนี้1 แผ่นแผ่นนี้ก็มาด้านนี้1 แผ่นแล้วเราประกบเอามือเข้าก็เลยออกนะครับเวลาจับก็เลยเล่าที่ถามเรื่องของเด็กเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ก็ต้องถูกอย่างนี้แล้วตามเพื่ออะไรครับเด็กไม่เราทำแต่ที่2นะครับไม่ได้ทำไมไม่ได้โอเค next the third and the fourth line then put the good then put the ham on the bread and put the sliced tomato on top of the ham then ก็คือแล้วนะครับแล้วหรือต่อจากนั้นนะครับแล้วเอาอะไรไว้บนขนมปังแฮมเอาแฮมวางไว้บนขนมปังเสร็จ and put the slice of tomato the slice tomato ก็เอามะเขือเทศที่สไลด์แล้วใช่ไหมครับมาวางไว้บนไหนไม่ใช่ขนมปังแล้วเอาแฮมใส่แล้วเอามะเขือเทศไว้ไหนเอาไว้บนแฮมใช่ครับเอาไว้บนแฮมนะครับแล้วก็เอาขนมปังยังไงประกบอีกทีนึงนะครับไหนครับนี่เหรอครับมันคนละลูกกันนะครับโอเค the last line finally read together finally the fish is ready to serve นะครับ finally the sandwich is ready to serve ก็คือว่า finally คืออันดับสุดท้ายนะครับอันดับสุดท้าย the sandwich is ready to serve ก็คือว่าแซนด์วิชพร้อมที่จะเสิร์ฟแล้วนะครับแล้วก็ไปเสิร์ฟพร้อมจานเข้าไปในร้านกาแฟมันก็จะมีอะไรนะไม้จิ้มฟันใช่ไหมปัดเข้าไปตรงกลางใช่ไหมนะครับแค่นั้นเองทำให้ดูดีขึ้นมาแล้วนะครับอันที่2นี่ไงครับ spread butter on one side of this bread อะไร next I would like you to divide into 8 groups next I would like you to divide into 8 groups ให้ทำอะไรครับให้เป็นกลุ่มเป็นกี่กลุ่ม 8 groups 8 กลุ่มครับอ้าวให้เวลา I will give you 30 minutes 30 seconds ให้30 วิในการจับกลุ่มMove on, just the way you did so easily. Don't wanna know the kind of dress you're wearing tonight. If he's holding on to you so tight, the way I did before. I overdosed, should've known your love was a game. Now I can't get you out of my brain. Oh, it's such a shame that we don't talk anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore like we used to do. We don't laugh anymore. What was all of it for? Ooh, we don't talk anymore like we used to do. I just hope you're lying next to somebody who knows how to love you like me. There must be a good reason that you're gone.
talk anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore like we used to do. We don't laugh anymore. What was all of the fun? Oh, we don't talk anymore like we used to do. Kind of dress you're wearing tonight. If he's giving it to you just right, the way I did before. I overdosed. Should've known your love was a game. Now I can't get you out of my brain. Oh, it's such a shame that we don't talk anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore like we used to do. We don't laugh anymore. What was all of it for? Oh, we don't talk anymore like we used to do. We don't talk anymore. Oh, it's such a shame. We don't talk anymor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 e like we used to do. We don't talk anymore. What was all of it for? Oh, we don't talk anymore. I just heard you found the one you've been